Bisi 15 umorni bwsajwkni mangkwthwi lola lai khe khachijak nugwinai wa hului kapkha buma bupha. Kotor rwgwi saimankha mobile phone twinai kok banglaimani buphayung bai. O patimung patikha Chorilam Aralia amchaio tongnai Remchiko porinai Sipra tei bini buphayung mobile phone twinai walai laimani. Abono twinai buma Siprano kisaswk swpragwinai samung tangnani bagwi kheto ongkhor thangmani. Phiyaba nogo kiphilwi phainai nukphaikha bwsajwkni mangkwthwi lola lai khe khachijak. Aboni yagulo Bishalgarh sakham nogo bwsajwkno twlang thangkha nokni borok. Phiyaba sakham nogo twlangmani logi logi sakham nainai bwsajwkno kwthwi hwnwi saklai rwkha. Abo bai kha kwbai khe belai kheno wa hului kaplaikha buma bupha. ঘটনা এই তো ওই দুনু ভাই বোনে এই মোবাইল দেখতে দেখতে কাজিয়া লাগছে, লাগছে পরে তো এই তার মা দেখে সেটা কাজিয়া করে ফেরে কইয়া সেটা তাইলে দুইটা চড় দিছে। হ্যাঁ। চড় দিছে পরে তারপরে যার যেমনি মোবাইল চালাই দিয়ে গেছে গা। মা কুন্দি করে বেরিয়ে গেছে, ওই তো জমিনের কাছে গেছে, জল ছাইরা জল লাগাইবো। মা এমন টাইমে বাইতে দেখে জিতে রয়েছে। ফাঁসি দিছে। কোন জায়গাত বাড়ি? বাড়ি আড়ালিয়া খামার বাড়ি। কি নাম মেয়ের বাবার নাম? শিবেশ সরকার। মেয়ের নাম? মেয়ের নাম শিপ্রা সরকার। আড়ালিয়া বাড়ি? আড়ালিয়া। এখন কোন জায়গাতে আনছেন? কোন বিশালগড়। হাসপাতাল। কি কইছে ডাক্তাররা দেখে? ডাক্তারে কইতাছে, প্রথমে একবার কইছিল এটা আছে, পরে কইতাছে যে এখন না, এটা শেষ নাই। মৃত?